Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain ba'du. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ali baitihi wa ali kulli wa ashabi kullin. Wa tabi'ihim lahum bi ihsan thumma ila musannif hadzal kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi afatan barakati wa karamatihi wa bi ulumi man hadara hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Walau nasiya kunutan. Walau nasiya lan lamun lali sapa musolli kunutan ing maca kunut, fadzakarahu nuli eling sapa musolli ing kunut fi sujudihi ing dalam sujude musolli, lam yaud mongko ora usah bali sapa musolli lahu marang kunut. Au qablahu tawa ilinge musolli ana ing dalam sadurunge sujud, ada mongko kena bali sapa musolli, wa sajadalan sujud sapa musolli li sahwi krana lali, in balagha lamun tumeka sapa musolli hadar raqi'i ing batasane wong kang rukuk. Apabila orang yang sholat dia lupa membaca kunut, sholat subuh misalnya dia lupa membaca kunut, sekadung sujud, kemudian dia ingat kalau dia lupa membaca kunut, ingatnya pada sujudnya dia, maka tidak usah kembali kepada kembali berdiri untuk kunut. Kalau kembali maka nanti batal sholatnya karena dia kembali kepada kesunatan, bukan sesuatu yang wajib. Au qablahu, tapi kalau sebelum nyampe sujud gimana? Ingatnya itu sebelum sampai pada posisi sujud, maka dia diperkenankan kembali ke gerakan kunut dan sujud sahwi bila dan sunnah sujud sahwi bila gerakannya ini mencapai batas dikatakan rukuk, batas orang rukuk. Batas orang rukuk. Walau syakana lamun mamang ragu-ragu sapa wong musolli, ragu-ragu fitarki ba'din ing dalem oleh ninggalaken sunnah ba'd, sajada mongko sujud sahwi sapa man, awirtika biman hiyen utawa nglakoni perkara kang den larang ing dalem salat, kaya kakalam, fala mongko ora usah sujud sahwi sapa man. Apabila dia ragu apakah dia meninggalkan sunnah ba'd atau tidak, maka tetap sunnah sujud sahwi. Tetapi apabila dia ragu apakah dia melakukan perkara yang dilarang di dalam sholat atau tidak, maka tidak perlu sujud sahwi. Walau sahala lamono lali sapa man, wasyakka lan mamang sapa man, oleh mamang hal sajada ana ta wis sujud sapa man, fal yasjud mongko becik sujud sahwi sapa man. Apabila dia lupa dan ragu, wis lali ragu pisan,
apakah dia sudah sujud atau belum. Dia sudah sujud atau belum, maka dia melakukan sujud itu. Walau syakka lamun mamang sapa man asolla ana ta wis salat sapa man salasan ing dalem salasan kelawan 3 rakaat au arba'an utawa 4 rakaat. Ata mengko nekani sapa man bi rakaatin kelawan sak rakaat wa sajada lan sujud sahwi sapa man. Wal asahu tawi kaul asah iku annahu temen setuhune man iku yasjudu sujud sapa man wa inzala senajan to wis ilang apa syakuhu mamanghe man qabla salamihi ing dalam sadurunge salame man. Apabila seseorang ragu apakah dia sholat sudah mencapai 3 rakaat atau 4 rakaat, maka dia wajib menambahi 1 rakaat atas keraguan-raguannya itu dan diakhiri dengan sujud sahwi. Menurut qaul asah, orang ini dia sujud sahwi sekalipun sudah hilang keraguan-raguannya sebelum salam. Wa kadzal engko kaya mengkene-mengkene sujud hukmu ma utawi hukume perkara yusollihi kang salat sapa man ing ma mutaraddidan hale wong kang mider-mider. Wahtamala lan dadi memper-memper. Apa kaunuhu onone ma iku zaidan barang kang nambahi. Begitu pula sunah sujud terhadap hukumnya sesuatu yang mana dia sholat terhadap hal itu, misalnya rokaat atau rukun dan seterusnya, mutaraddidan dalam kondisi dia mutaraddid, dia bingung dia itu sudah melakukan itu atau belum, bingung statusnya sesuatu itu. Wahtamala kaunuhu zaidan, dan bisa jadi menyangka bahwa ma di sini adalah sesuatu yang zaid, barang tambahan. Kalau dia sholat pada posisi sujud, dia bingung sujud ini statusnya bagaimana. Wahtamala kaunuhu zaidan, atau memungkinkan nanti sujud ini sujud ketiga misalnya, padahal sujud kedua. Sunah sujud sahwi. Walaya sujulan ora sujud lan ora sunah sujud sahwi sapa man 5 maring perkara yajibu kang wajib apa ma bikulli halin kelawan sekabehane keadaan idza zala ing dalem nalikane wis ilang apa syakuhu mamange man, dan tidak perlu sujud sahwi terhadap sesuatu yang memang wajib adanya di semua kondisi. Idza zala syakuhu, bila mana memang sudah hilang syaknya. Apa iku misaluhu tawi contone ma yajibu bikulli halin iku syaka mamang sapa man fi salisati ing dalem rakaat kang kaping 3. Mamange piye? Asali satun hiya amrobiatun. Asali satun ana ta iku rakaat kang kaping 3 hiya utawi rakaat amrobiatun utawi rakaat kang kaping 4. Fatadzakara nuli eling sapa man fiha ing dalem salisah yen annaha salisah. Lam yasjud mongko ora usah sujud sahwi sapa man. Au fi rabi'ati utawa tazakara fi rabi'ah ing dalam rakaat ilinge ing dalam rakaat kang kaping 4. Sajada mongko sujud sahwi sapa man krana apa? Ya karena taradudnya itu. Contohnya seperti orang yang ragu pada rakaat ketiga. Posisinya dia hakikatnya sedang pada rakaat ketiga. Dia ragu di dalam menentukan status rakaat. Apakah ini rakaat ketiga atau rakaat keempat? Kalau dia ingat
pada saat rakaat ketiga bahwa itu adalah rakaat ketiga, fatadzakara fiha ay fi salisah annaha salisah, ya ndak perlu sujud karena itu memang hakikatnya kondisinya dia memang sedang rakaat ketiga. Atau dia pada rakaat keempat meyakini pada rakaat keempat, ya maka dia sujud karena ada taradud litaraddudi hali qiyamihi la rabi'ah. Walau syakara lamono mamang sapa man ba'da salami ing dalam sakwuse salam oleh mamang fitar kifardin ing dalam oleh ninggal fardune salat. Lam yu'asir mongko orang labeti apa syak alal masyhuri miturut kol masyhur. Apabila seseorang ragu setelah salam, ragu meninggalkan fardu salat, maka keraguan itu tidak mempengaruhi salat menurut kol masyhur karena ba'da salam. Karena kalau ba'da salam berarti salatnya sudah selesai. Wasahuhu tawi laline man halaku duatihi ing dalam nalikane anu teman tegese makmum anut ing dalam jamaah iku yahmiluhu nanggung ing sahwuhu sapa imamuhu imame man. Lupanya makmum ketika dia bermakmum dengan seseorang, kelupaannya makmum itu ditanggung sepenuhnya oleh imam. Misalnya makmum ini lupa tidak membaca sholawat dalam tasyahud. Kelupaannya ini nanti ditanggung secara penuh oleh imam. Falauduna mengko lamun nyono sapa man salamahu ing salame imam. Fasallama nuli salam sapa makmum ya. Falauduna mengko lamun nyono sapa makmum salamahu ing salame imam. Fasallama nuli salam sapa makmum. Fabana mengko nyoto apa khilafuhu nulayanine zon. Salama mengko salam sapa makmum ma'ahu ing dalam sertane salam imam wala sujuda lan ora ana sujud iku maujud. Apabila makmum ini dia berkeyakinan akan salamnya imam, kemudian dia salam. Nyatanya imam belum salam, maka salamnya ini tidak berlaku apa-apa dan nanti silahkan salam beserta imam dan tidak perlu untuk sujud sahwi karena sahwuhu halakut duatihi yahmiluhu imamuhu. Iki biasanya kasusnya makmume ana ning jaraknya jauh dengan imam. Makmumnya ning jaba biasanya. Makmum salat Id. Kasus-kasus ini juga lumayan banyak. Saya terlanjur salam duluan, tidak apa-apa. Yang penting nanti bareng salamnya dengan imam. Kalau sampai sudah memutus salatnya, ya sudah. Nanti mang. Walau zakara lamun eling sapa man fi tasyahudihi ing dalam tasyahude man. Man ini tegese makmum ya. Walau zakara lamun eling sapa makmum fi tasyahudihi ing dalam tasyahude makmum tarka ruknin ing ninggal rukun. Ghairon niyati saliyane niat wa takbirati lan takbiratul ihram. Rukun qauli koma mongko jumeneng sapa makmum ngadeg sapa makmum ba'da salami imamihi ing dalem sakwuse salame imame makmum ila rakaatihi tumeka maring nambah sak rakaate makmum wala yasjudulan ora usah sujud sahwi sapa makmum.
bila makmum ini ingat pada tasyahudnya kelupaan atau meninggalkan rukun kecuali niat dan takbiratul ihram karena ini rukun qauli. Kalau rukun fi'li harus diganti dengan gerakan. Qoma ba'da salam imamihi, maka dia berdiri lagi setelah selesai salamnya imam untuk nambah 1 rakaat lagi dan tidak perlu sujud sahwi. Wasahwuhu lan utawi laline makmum ba'da salamihi ing dalem sawuse salame imam iku layah miluhu ora nanggung sapa imam ing sahwuhu. Lain halnya kalau ini sudah selesai sholat, maksudnya setelah selesainya salamnya imam, maka sahwul makmum, kelupaannya makmum ini tidak bisa ditanggung oleh imam. Rata-rata makmum masbuk yang seperti ini. Makmum masbuk. Falau sallama mongko lamun salam sapa al masbuku makmum masbuk bisalami imamihi kelawan salami imame masbuk bana mongko netepi sapa masbuk wasajadalah sujud sahwi sapa masbuk wayal hakuhu sahu imamihi wayal hakuhu lan nyertani ing makmum. Oh, ini sudah titik ini. Apabila makmum masbuk ini salam bisalam imamihi dengan salam imamnya makmum masbuk, maka dia tetap terhadap salam itu dan sujud sahwi. Wayal haku lan nyertani ing makmum apa sahwu imamihi laline imame makmum. Fa in sajada mongko lamun sujud sahwi sapa imam lazimahu mongko wajib ing makmum pemutabaatuhu oleh anute makmum wa illa ay wa illam yasjud al imam lan lamun ora sujud sapa imam fayasjudu mongko sujud sapa makmum ala nasi miturut kolnas miturut nasus Syafi'i. Apabila kalau lupanya imam ini menyertai pada gerakan sholatnya makmum. Kalau yang awal tadi sahwul makmum ini ditanggung oleh imam. Kalau sahwul imam ini mbuh lali mbuh ora iku harus diikuti oleh makmum. Maka bila mana imam sujud sahwi, bagaimana makmumnya? Ya wajib ikut sujud sahwi karena dia wajib mutaba'ah. Bila mana makmum ini nyata-nyata lupa, harusnya dia sujud sahwi. Ternyata dia di akhir sholatnya tidak sujud sahwi. Menurut nasus Syafi'i, makmum sunnah untuk sujud sahwi, nambeli sahwul imam. Walawik tadan lamono anut sapa masbukun makmum masbuk biman kelawan wong anut marang wong saha kang lali sapa man ba'dak tidaihi ing dalam sakwuse oleh anute masbuk wa kadalan kaya mengkene masbukun biman saha qablahu ing dalam sadurunge iktidaul masbuk fil asahin dalam kol asah fasahihu mongko tawi kol sahih iku annahu temen setune masbuk iku yasjudu sujud sahwi sama masbuk ma'ahu ing dalem sertane mansaha. Summa fi akhiri sholatihi nuli keri-keri sujud sahwi ing dalem akhire salate masbuk. Kelam yasjud mongko lamun ora sujud sapa imam sing mansaha ini sajada mongko sujud sahwi sapa masbuk akhira sholatihi ing dalam akhire sholate awake masbuk alan nasi mentura kolnas. Apabila makmum masbuk dia bermakmum dengan orang yang lupa, ada lupanya. Kalau lupanya ini setelah mengikutinya masbuk,
Masbuk sudah iktidak, sudah bermakmum, kemudian terjadi lupa, terjadi sahwul imam. Maka menurut qaul sahih, makmum ini berkesunahan untuk sujud sahwi bareng dengan imam mansaha. Karena dia sujud sahwi, karena dia masbuk, berarti nambah rakaat sing sisa kurangnya itu, tetap nanti di akhir sholatnya dia juga kesunahan untuk sujud sahwi. Begitu pula menurut qaul asah qoblal iktidal masbuk itu juga tetap kesunahan. Misalnya qoblal iktidak ya ada makmum masbuk, dia bermakmum dengan orang, tapi sahwulnya imam itu sebelum makmum ini datang, sebelum masbuk ini datang. Paling dia melihat di luar masjid, kalau si imam ini ada sahwunya, baru setelah itu masbuk ikut ikut jamaah, atau statusnya dia masbuk setelahnya tahu sahwul imam. Ini menurut qaul asah sunnah sujud sahwi. Tapi menurut qaul sahih tidak perlu nyata ya, karena belum mutabaah, belum ada iktidak. Wa sujudu sahwi, dan apabila imam ini nyata-nyata dia sahwu, tapi imam ini tidak sujud sahwi, maka makmum masbuk tetap berkesunahan sujud sahwi di akhir sholatnya. Masbuk menurut nasus Syafi'i ya kiasan ala makmum muwafiq, menyesuaikan atau analoginya sama seperti makmum muwafiq. Wa sujudu sahwi utawi sujud sahwi wa in kasura senajan to akeh apa sahwuhu laline, wa in kasura senajan to akeh apa laline wong iku sajadatani dua kali sujud. Kasujudi sholati kaya dene sujude sholat. Tata cara sujud sahwi sama seperti sujudnya sholat. Bacaannya ya, bacaan sujud sahwi itu. Sujud sahwi. Sujud tilawah itu. Subhanallah wa la yasfu. Kayak kulino sujud sahwi sampeyan ya. Apal ya. Wal jadidu tawi kul jadid iku anna mahallahu temen setuhune panggonane sujud sahwi iku baina tasyahudihi ing dalam antarane tasyahude man wa salamihi lan salame man. Ya sebagaimana yang kita tahu, tempatnya sujud sahwi itu antara tasyahud akhir dan salam. Fa in sallama mongko lamun salam sapa musolli amdan kelawan nejo utawa hale wong kang nejo, fata mongko pot apa sujudu sahwi fil asli ing dalam hukum asali. Au sahwan utawa krana lali, terlanjur salam karena lupa, watola hale suwe apa al-faslu jedane apa al-faslu pisahe, fata mongko pot apa sujud sahwi fil jadidin dalam kol jadid. Wa illa lamono ora wa illam yatul al-faslu lan lamono ora dawa fasole fala yafutu mongko ora dadi pot apa sujude alan nasi miturut kolnas. Apabila seseorang orang yang sholat ini terlanjur salam yang aslinya sujud sahwi, dia terlanjur salam tapi dia menyengaja, memang disengaja dari awal gak usah sujud sahwi, maka kesunahan sujud sahwinya ini menjadi hilang fil asli pada hukum asalnya. Artinya hukum asal kesunahan sujud sahwi ini hilang gara-gara dia amdan tidak sujud sahwi. Tapi kalau lupa dan jedanya pisahnya ini jeda di antara salam dan sujud salam dan ingatnya ini panjang, maka sujud sahwinya menjadi
hilang, kesunahan sujud sahwi menjadi hilang menurut qaul jadid. Tapi kalau tidak panjang atau tidak lama, jedanya itu sebentar, maka tetap berkesunahan sujud sahwi. Wa idza sajada lan ing dalem nalikane sujud sahwi sapa man sora mongko dadi sapa man iku aidan wong kang bali sapa man ila sholati marang salat fil asr dalam qol asar. Apabila dia kembali sujud setelah salam ya, setelah salam dia sujud lagi karena qorubal faslu misalnya. Setelah salam dia sujud lagi, maka statusnya dia kembali kepada sholat. Otomatis setelah sujud sahwi dia salam lagi. Otomatis setelah sujud sahwi dia salam lagi. Menurut qaul asah. Walau saha lan lamun lali sapa imamul jumuati imam Jumat. Hingga ana lanang-lanang ya. Walau saha lamun lali sapa imamul jumuati imam Jumat. Wasajadu lan sujud sapa makmumun makmum Jumat iku. Fabana mongko nyoto apa fautuha pote Jumat. Pote ku ilange Jumat. Atamu mongko nyampurnaaken sapa makmum zuhron ing salat zuhur. Wasajadu lan sujud sahwi sapa para makmum. Wasajadu lan sujud sahwi sapa para makmum. Apabila imam Jumatnya ini terkena sahwu, terkena lupa, dia lupa melakukan rukun misalnya, atau lupa sujud sahwi, maka walau sahwi memulai Jumat wasajadu. Apabila imamnya ini lupa, ada beberapa rangkaian Jumat, sholat Jumat yang dia lupa, dan di akhir sholatnya ini semuanya sujud sahwi. Nyatanya memang ada yang ketinggalan. Fabana fautuha. Nyatanya memang sholat Jumatnya ini menjadi tidak sempurna, otomatis sholat Jumatnya tidak sah. Maka atamu zuhron. Maka makmum ini atau kesemuanya barangkali itu menyempurnakan sholatnya dengan sholat zuhur. Tapi niatnya tidak perlu dirubah. Niatnya tidak perlu dirubah, niat sholat zuhur. Sama seperti kasusnya orang masbuk Jumat itu. Orang masbuk Jumat tapi tidak menemui satu rakaat Jumat. Rakaat pertama Jumat dia tidak menemui. Tetap dia niatnya iktidak dengan makmum, dengan imam Jumat. Rakaat kedua misalnya khotibnya pas Yai Muzaki cowopet. Khotbahnya paling 5 menit selesai. Ada mahasantri MSA gerudukan ke Mastar. Nah ternyata si mahasantri ini dia baru menemui jamaahnya Jumat itu pada posisi misalnya rukuk misalnya. Rukuk rakaat kedua pada sholat Jumat. Otomatis rakaat pertama tidak kena. Tidak nemui rakaat pertama. Lah maka si mahasantri ini tidak dikatakan makmum, tidak dikatakan sholat Jumat. Tapi karena sudah bermakmum, maka niatnya tetap niat sholat Jumat. Setelah salam itu atamu zuhron. Dia menyempurnakan dengan sholat zuhur. Berarti satu rakaat sudah selesai satu rakaat misalnya, ya tinggal genepi 3 rakaat selanjutnya. Jadi tidak perlu rubah niat ke sholat zuhur. Walau dzonna lamun nyono sapa man sahwan ing laline fasajada nuli sujud sapa man fabana mongko nyoto apa adamu sahwi sajada mongko sujud sapa man fil asrin dalam qol asah. Apabila menduga kuat siapa orang akan kelupaannya dia, kemudian dia sujud sahwi, nyata-nyata dia tidak lupa. Fabana adamuhu, tetap dia berkesunahan sujud sahwi menurut qol asah. Jadi di dalam bab sujud sahwi itu
kalau sudah kena sujud sahwi ya, dan ini sudah dalam kondisinya ragu-ragu ya, ragu-ragu atau berkeyakinan tapi keyakinannya tidak kuat, itu rata-rata diantara fuqaha itu mesti ada khilaf apakah hukum asal sujud sahwi nanti tetap berlaku atau tidak. Makanya nanti pasti ada qaul asoh, ada muqabilnya dan seterusnya. Ya kembalikan kepada sampean, sujud sahwi, ora ya ora. Babun fi sujudi tilawati wa syukri utawi iki kubab menerakan tentang sujud tilawah dan sujud syukur. Tusanu din sunataken apa sajdatul tilawati pira-pira sujud tilawah. Apa sajdatul tilawati pira-pira sujud tilawah ini dijamakkan karena ayat sajadah itu banyak. Karena ayat sajadah itu banyak. Wa hunna utawi sajdatul tilawah fil jadidin dalam qaul jadid iku arba'a asyrota. Ono 14. Menurut qaul jadid ada 14. Kalau di Quran itu ada berapa? 15. 15 itu hitung surat Al-Hajj-nya itu 2 ya. Kalau di sini menurut qaul jadid Al-Hajj ini dihitung 1. Minhai ku tetap setengah saking arba'a asyrah sajadatal haji utawi rong sujudan marang ayat sajadah lurune surat Al-Hajj. Sajadatal haji utawi rong sujudane marang ayat sajadah lurune surat Al-Hajj. Ayat pira mai? Ya sing apal-apal lho. Ayat 18 dan ayat 77. Alam taro annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Dan yang terakhir apa? Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. La sod. Sod ya surah Sod. Sod. La sod. Duduk ayat sajadah ing dalam surah Sod. Ayat 24 itu ya. Karena di sini khilaf apakah itu dikategorikan ayat sajadah atau sajadah tilawat atau sujud syukur. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi ila akhirih wa zana Dawudu annama fatannahu ila akhirih. Ayate kon terusne mei. Kon terusne aim. La sod duduk ayat ing dalam surah Sod tegese surah Sod ayat 24 fa innaha kana temen setuhune Sod iku sajadatu syukrin rupa sujud syukur tustahabu kang den sunataken apa sajadatu syukrin fi ghairi sholati ing dalam saliyane salat ing dalam jubune salat wa tahrimu lan dadi haram apa sajadatu syukrin fiha ing dalam salat fil asr dalam qolasa. Jadi ayat dalam surah Sod itu ada khilaf, ada yang menyebut itu ayat sajadah yang nanti sunnah sujud tilawah. Ada yang menyebutkan itu bukan ayat sajadah tetapi statusnya itu sujud syukur, kesunahan untuk sujud syukur. Yang mana sujud syukur itu tidak dilakukan di dalam sholat. Kesunahannya itu di luar sholat karena sujud syukur bukan bagian dari sholat. Lain halnya dengan sujud tilawah. Maka melakukan sujud syukur di dalam sholat hukumnya haram dan sudah otomatis batal sholatnya. Menurut qaul asoh. Watu sanulan den sunataken lan den sunataken apa sajadah tilawah lil qari'i kedue wong kang maca ayat imame misale wal mustamilan wong kang ngrungu ayat ing dalam salat.
wal mustamilan wong kang ngrungu ayat ing dalam surat. Wa tata'akkadu lan dadi muakkad lan dadi kukuh kuat hukume sunah muakkad apa sajdatut tilawah lahu keduwene mustami bi sujudil qari'i sebab sujude qari. Kultu ngucap sapa ingsun menawawi watu sanuna den sunataken apa sajdatut tilawah lisami keduwe wong kang ngrungu ayat sajadah ing dalam jebone salat. Jadi kalau untuk mustami itu orang yang sedang mendengarkan ayat sajadah tetapi dia posisinya ada pada salat. Kalau sami itu ada di luar salat. Wallahu a'lam. Fa in qara'a mongko lamun maca sapa man fi sholati ing dalam salat sajadah mongko sujud sapa imam wal mufaridulan wong kang salat dhewe dikiraatihi krana wacanan ayate kullin minhuma faqat bloko wal makmumulan sujud sapa makmum li sajadati imamihi krana sujude imam makmum. Apabila seseorang membaca di dalam salatnya ayat sajadah maka sunah sujud siapa imam ini dia sunah sujud tilawah, dan apabila dia salat sendiri maka tetap orang yang salat sendiri sunah untuk sujud tilawah. Alasannya kenapa? Karena bacaannya, karena dia membaca ayat itu. Dan sunah sujud tilawah siapa makmum sujudnya ini karena mengikuti sujudnya imam. Kan wajib ya, wajib karena mutaba'ah. Fa'in sajadah mongko lamun sujud sapa imame makmum fatakhallafa nuli ngeri-ngeri tegese tidak mutaba'ah, ora anut sapa makmum. Awin akasa utawa dadi swalian apa sujudul imam wal makmum tegese sajadah makmum fatakhallafal imam. Sing sujud makmume, imame ora sujud. Batalat mongko batal apa salatuhu salate kulin minhuma li adamil mutaba'ah. Ya karena ndak mutaba'ah. Waman utawi sapane wong iku sajadah sujud sapa man kharija salati ing dalam jebone salat. Nawa mangko niat sapa man wa kabbara lan takbir sapa man lil ihram marang takbirul ihram. Rafi'an hale wong kang ngangkat sapa man yadahi ing tangan lorone man semalil hawi nuli kiri-kiri marang mudune bila raf'in kelawan tanpa ngangkat tangan lorone man wa sajada lan sujud sapa man kasujudi sholati kaya dene sujude salat wa rafa'a lan ngangkat sapa man mukabbiron hale wong kang maca takbirul ihram wa sallama lan salam sapa man. Apabila seseorang sujud di luar sholat, bukan dalam rangkaian sholat, bagaimana cara sujudnya? Ya dia niat sujud tilawah, kemudian takbiratul ihram, seraya mengangkat kedua tangannya, kemudian turun tanpa mengangkat tangan dan sujud seperti sujudnya sholat. Kemudian mengangkat kepalanya untuk takbir, maksudnya menyudahi sujudnya dengan takbir, posisinya posisi julus dan salam. Wa takbiratul ihrami utawi takbiratul ihram iku syartun dadi syarat ala shahihi menurut qaul sahih. Wa kadhala iku kaya mungkin takbiratul ihram assalamu utawi maca salam juga termasuk syarat fil azharin dalam qaul azhar. Wa tustaratulan den syarataken apa syurutus sholati pira-pira syurute salat fi sajdati tilawah. Jadi syarat-syarat salat itu juga tetap terikat pada sujud tilawah. Tegese ya maksudnya dia harus suci, menutup aurat dan lain sebagainya. Waman utawi sapune wong iku sajadah sujud sapa man fiha ing dalam salat.
kabara mongko takbiratul ihram sapa man lil hawiyi marang mudune walir raf'i lan marang ngangkate sirah wala yarfa'u lan ora usah ngangkat sapa man yadehi ing tangan lorone man sajada. Kultu ngucap sapa ing Imam Nawawi wala yajlisu lan ora usah lungguh sapa man listirahati kanggo lungguh istirahah wallahu a'lamu. Bila mana dia sujud tapi sujudnya dalam rangkaian salat, maka dia takbirnya bukan takbiratul ihram, takbir untuk turun dan takbir untuk kembali berdiri pada rangkaian salat sebagaimana asalnya dan tidak perlu mengangkat kedua tangan. Imam Nawawi tidak perlu julus istirahah. Wa yaqulu lan donga sapa man nalikane tilawah sajada wajhiyal ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Selain ini apa? Sujud tilawah. Bacaannya. Lenda apa lagi terus piye? Subhanallah ya. Subhanallah. Ini Mang. Kalau sujud syukur itu bacanya apa? Versi siapa? Versimu. Versi sarang ini juga dibaca. Kalau dulu di ajaran Abah itu bukan ini. Kalau juz tilawah bagaimana? Tapi yang masyhur memang ini yang masyhur. Yang masyhur doa untuk sujud tilawah ya ini sajada wajhiyal ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa samahu basarahu bi haulihi wa quwwatihi. Biasanya untuk yang sujud syukur juga ada yang ini juga sajada wajhiyah atau ada juga yang Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa ana amala sholihan tarduhu. Ana sing wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Boleh. Sampeyan sujud syukur. Yang sujud syukur kalau sampeyan baca Rabbana atina ya ndak apa-apa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kalau dulu saya diajari kiai ketika di pondok setelah istihosah itu yang istihosah yang kalian itu setelah sholat hajat itu semuanya sujud syukur semuanya. Sujud syukur bacanya apa? Bacanya ya Rabbi auzi'ni, setelah itu ayat kursi, setelah itu Rabbana atina 10 kali. Jadi sujudnya rada suwe. Walau karoro lan lamono bulan baleni sapa man ayatan ing maca ayat sajadah fi majlisaini ing dalam rong majlis sajadah mongko sujud sapa mongko sunah sujud tilawah sapa man likulin keduwe saben-saben majlis wa kadal engko kaya mengkene sujud tilawah al majlisu utawi sak majlis fil aso ing dalam qolaso apabila dia posisinya misalnya posisi imam, dia bulan baleni, mesti berkali-kali membaca ayat dalam dua majelis. Dalam dua majelis, dua-duanya juga sunah sujud. Begitu pula, dua majelis ini kesunahannya hanya pada satu majelis saja.
Wa rakaatun utawi rakaat utawi sak rakaat iku ka majlisin kaya dene sak majelis. Wa rakaatani lan utawi rong rakaat iku ka majliseni padha kaya majelis loro. Rakaat pertama dia membaca ayat sajadah, rakaat kedua dia membaca ayat sajadah, rakaat ketiga membaca ayat sajadah, 4 sajadah semua. Sunnah. Tapi kalau 3-4 karena sirri, jadi tidak banyak yang tahu. Salat maghrib misalnya ayat ketiga, rakaat ketiga, moro-moro imam mari Fatihah langsung sujud ngono. Itu dugaannya apa? Sujud apa itu? Yo sujud tilawah bagi imam yang sujud tilawah bagi imam yang dia meyakini ada kesunatan membaca surah di rakaat 3 dan 4. Karena kan menurut qaul yang muktamad kan tidak sunnah. 3 dan 4 itu kan tidak sunnah. Fa illam yasjud mongko lamun ora sujud tilawah sapa man wa lan dawa apa alfaslu jedane lam yasjud mongko ora usah sujud sapa man. Kalau jedanya lumayan lama ndak usah sujud. Wasa jadatu syukri tawi sujud syukur iku latat khulu ora manjing apa sujud syukur as-salat ing salat. Watu sarula den sunataken apa sajadatu syukri li hujumi nikmatin krana tumekane nikmat awin difa'i nikmatin utawa kacegahe nikmah. Nikmah itu ya poncobaya, musibah, piloro, iku nikmah. Jadi ojo salah maca ya. Nikmah sama nikmah itu dua hal yang mirip secara apa? Talafutnya, secara makhraj atau secara tajwidnya mirip-mirip, tapi maknanya berbeda. Auru yati mubtalan utawa krana ningali wong kang kena musibah. Au asin utawa ningali wong kang maksiat. Itu sunah sujud syukur sampean. Misale ana tanggane sampean kena musibah, sampean ndak kena musibah, itu sunah sujud syukur. Tanggane sampean maksiat, sampean ndak maksiat, itu sunah sujud syukur. Sunah itu. Tanggane sampean apa? Tanggane sampean itu misalnya maksiat ngombe-ngomben lah. Zina dan seterusnya, no. Sampean tidak melakukan itu, sunah sujud syukur. Tapi wayudhiruha lan sunnah oleh mertelaaken man ing sujud syukur lil asi marang ngarepe wong kang maksiat. La lil mubtala, ora sunnah marang ngarepe wong kang kena musibah. Nek ning ngarepe wong kang musibah sampean padha karo ngenyek yo. Padha karo ngece, no. Padha karo menghina orang yang kena musibah. Tapi lek ning ngarepe orang yang maksiat itu ndak apa-apa. Sunnah malan. Wahya utawi sujud syukur iku kasajadati tilawati tata carane kaya dene sujud tilawah. Walasoh utawi kol asoh iku jawazuhuma wenangi nglakoni sujud tilawah lan syukur ala rahilati ing atase tunggangan lil musafiri kedue wong kang safar. Fa in sajada mongko lamun sujud sapa mali tilawati salatin krana ana wacanan tilawahe salat jaza mongko wenang apa sujud alaihi ing atase rahilah qat'an kelawan pasti. Menurut qol asoh apabila orang ini posisinya dia sedang berkendara, sedang safar berkendara, tetap sunnah apa melakukan sujud tilawah dan syukur. Misalnya ngrungokne radio, ngrungokne apa? Ngrungokne murotal pas sujud tilawah itu ndak apa-apa. Sunnah. Fa'in saja apabila dia sujud tilawah sujud karena tilawahnya salat jaza alaiha qat'an juga ini boleh. Juga ini boleh. Misalnya sampean ningali
ana masjid krungu banter nek speaker ngono. Ayat sajadah kemudian mereka sujud tilawah no. Sampeyan ana ning kendaraan ning mobil, ya iku sunah juga. Sunah sujud tilawah. No. Sampeyan ning dhuwur unta, ya sunah sujud tapi piye sujud iku. Babu sholatin nafli wallahu alam shawab.